Azordi, Krishna Sital, ki ti viktim de britalite polisier e tortir e bann zafer inkrwayab, finn fer so konplint a la Central CID. Parski apre plis ki 2 an ki li ti fer konplint IPCC, pa finn ena okenn arestasion dan set afer. Mem ki taser ki ti servi pou britaliz li. Boukou zafer ki linn rakonte, se sokan. Difisil a krwar kouma enn et imin kapav fer mem zafer avek enn lot et imin. Nou pe demann enn fors polisier ki aret servi tortir pou tir konfesion. Parski sa metod la, se enn metod danzere. Dimoun kapav perdi lavi. Ena dimoun kapav mor si servi taser lor zot pou extract confession. E Misie Sital, linn pas pre avek lamor, fason li pe rakonte kouma bann la inn tortir li, bat li, kas so lipie, mars lor so lipie, linn frol lamor. Me azordi nou kontan, lekip Central CID finn pran nou tre serye, serzan Sitia, e ena enn lot serzan ankor, Misie Mahen, inn pran nou deklarasion, inn pran Misie Sital so version, e mwa, mo satisfe avek fason ki nou finn et trete se matin pandan sa konplint la. Ena kit kestion, mo kapav reponn. Kifer inn vinn port enn plint enn nouvel fwa, anfet? Parski, kouma mo fek dir la, apre plis ki 2 an, pa finn ena okenn arestasion dan sa kes la, mem ki sa sis non, ena sis non nou finn mansione, mem ki si li ti fini mansionn sa sis non ki bann dimoun ki ti bat li la, pa finn ena okenn arestasion ziska ler. Akoz sa, Misie Teeluckdharry e lekip, nou panse ki la nou vinn Central CID, kapav Central CID pou pran nou o pli serye ki IPCC. Ki plint exakteman zot porte la? Nou port plint kont sis personn ki... Ki plint? Ki plint? Se tortir? Tortir sa, tortir e britalite, me lapolis ava deside kouma pou met li. Me nou trouve osi ki ena konplisite dokter ladan, hein, parski bann polisie la, avan amenn li lopital, zot ena zot kontak, zot ena zot dokter dan lopital Lenor. Fini telefonn dokter, ah, nou pe amenn tel dimoun, epi fini dir Sital, dir piblik ki'nn bat twa. Savedir ena conspiracy tou dan sa kes la. Alor lapolis ava deside si zot pou met kes conspiracy kont dokter ki an konivans avek lapolis, bann CID Terre Rouge. Alor bann dokter osi, fer boukou atansion. Fer zot travay kouma bizin, dan plas zot conspire against police officers to do cover-ups. Mersi. Bon, bann la finn aret ar mwa, finn trap mwa, finn ale, finn tortir mwa boukou, finn bat mwa boukou. Ofet, enn kes mo inosan ladan mwa. Mo inosan. Dimoun seki finn fer sa vol la, inn galoupe, inn sove, inn ale. Bann la inn aret ar mwa, pa'nn donn mwa letan koze, ni zot inn explik mwa kiksoz. Zot inn bat mwa, zot inn kas mo lipie, zot inn kas mo de lipie, zot inn amenn mwa, zot inn met tors elektrik ar mwa, zot inn bril mo bann parti prive. Wi. Zot inn amenn mwa dan bwa, zot inn bat mwa, zot inn bat mwa kout bann rakor, bann lans, bann tiyo nwar, zot inn bat mwa partou lor mo lekor. Zot inn fini dan bwa, zot inn pran mwa, zot inn amenn mwa stasion dan biro CID lao. Terre Rouge, CID Terre Rouge, dan biro lao. Zot inn pas piman lor mwa, enn dimal. Zot inn met tors elektrik. Zot inn pil-pil lor mo bann lipie. Zot inn fer boukou, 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 anfin, boukou. Zot inn kas mo de lipie. 4 mwa, mo bizin lor sez roulant, 3, 4 mwa, mo lor sez roulant. Plak dan mo toulede lipie. Mo fer pre 18 a 20 zour lopital. Me nou aprann ki dan sa kes la, se pa lapremier fwa ki ou finn port plint, ou finn deza port plint, ou finn deza idantifie bann polisie la? Wi, wi, mo'nn idantifie, mo'nn deza port plint IPCC, me selman pa'nn ena okenn arestasion, non, hein. Kan mo marse lor sime, si bann la pe pase, bann la zour mwa, bann la get mwa enn zar, sipa ki kalite, akoz sa, nou revinn CCI pou met enn, nou donn enn deklarasion ankor. Bon, nou klian inn idantifie sis ofisie de la CID de Terre Rouge, inn idantifie zot, bann la mem zot inn agres li, inn amenn li dan bwa, epi inn kontign amenn li dan stasion, met taser avek li dan so bann parti prive, frot piman, zot met deterzan, zot bat li kout bann dibwa, tousala, linn idantifie. E nou mem prodwir enn rapor de Dokter Satish Boolell, kot li dir ou ladan klerman dan sa rapor la. Li bien grav seki Dokter Boolell dir. Li montre bann bruises, bann laceration, avek enn out of control attacker. Savedir, dimoun ki atak li la, li perdi so latet, li pa kone mem ki li pe fer. Se zis ke li trouv enn dimoun devan li, enn viktim, ki pe san defans, nek inn bat li. Enn out of control attacker. Alor, nou prodwir tousala lapolis, nou les Central CID fer so lanket e nou espere ena arestasion dan kes la, parski lafors polisier, so limaz inn terni konpletman. Lapopilasion pena konfians avek lapolis. Alor, nou bizin tir sa bann polisie ki pe gat limaz lapolis la. Nou bizin tir zot depi ladan, redonn lapolis so let de nobles. Mersi. Dan sa sis ofisie la, nou retrouv linspekter De Rottignies. Wi, nou trouv sa bann personn ki nou pe doute la mem. Ena enn gran non, me nou donn tou bann non exakteman. Mo pa le dir bann non isi parski mo espere ki zot fer arestasion. Alor, si mo fini dir zot bann non, bann personn la kapav koumans tamper with evidence, li pa zis. Gramatin, enn korespondans ti avoy a la redaksion, ou finn osi dir ki li finn et agrese sexielman. Wi, wi, zot inn sey fors matrak ek tors elektrik dan so parti prive, zot finn pran tors elektrik la osi, zot met sa dan so bann parti prive ki inkrwayab, inimazinab kouma zot finn fer avek li. Mersi. E fer resortir osi ke demin, le 7 zin, le trwa ofisie ki'nn arete par la Central CID, par CID de Terre Rouge ki'nn arete, demin pou tradwir an kour enn nouvel fwa. Zot pe demann kosion. Nou demann prosekiter fer bien atansion parski ena enn deziem kes dedan. Premie zafer, nou pankor retrouv exhibit. Exhibit vedir bann matrak e bann taser ki'nn itilize pou fer bann tortir. Pankor retrouv sa. Alor, ena enn risk tampering with evidence. Li bien grav. E ankor ena bann polisie, ena bann polisie, ofisie CID mem, de Terre Rouge, pankor et arete, pankor et interoze. E zot inplike dan sa bann kes la. Alor, ena enn lot ground, interfering with witnesses. Li bien grav kot ete si demin bann la gagn kosion. Alor, lapolis bizin obzekte dan kosion, les lanket swiv so kour, terminn lanket, lerla vwar eski pou vinn loz enn main case direkteman, swa larg zot lor kosion. Bizin fer bien atansion parski ena risk of interfering with witnesses, tampering with evidence, e mwa mo dir, tan ki pankor gagn sa bann exhibit la, bann la, lapolis oblize obzekte avek obzeksion, vinn avek bann obzeksion, obzekte pou kosion. Très bien, monsieur Dera Sital, ou ena kiksoz pou azoute? C'est le papa de... Enfin, bonjour la presse. Mwa, mo ena zis de zafer pou koze. Premierman, mo pe demann lazistis. Mo pe demann lazistis avek lapolis, mem avek le komiser. E tout lemonn ki antoure avek, dan sa fonksion la. Alor, seki finn arive, seki finn deroule, li vreman inakseptab. Mo pa dakor mwa mem. Si sa pou kontigne koumsa, be nou pa pou ena konfians ditou, ditou lor lapolis. Alor, mwa, mo dir ki sa zafer la bizin fer tre serye, bizin pran li bien, bien, bien konsiderasion e bizin aret tou sa bann sispe ki pe ankor trene plito.